oh. Floating restaurant ang uy. Hello, yep. Hello, look at. Man siya Bohol Plaza. This Tagbil. Go to Tagbilaran. Eh, guto pang law. Oh, go to Panglao. Panglaw din. What aman? This Ay, mo ni Tagbilaran. Nasa likod Sa likod ka na, patong na Oh. Panglaw. From Tagbilaran, Main bridge. main bridge to Panglao. Oh. Mura mag tulay ni Ginaw. I-adjust na nagidit. Oh. High tide na siya. Tagbilaran City rin. Tagbilaran, mo ni Tagbilaran din ya. Okay. High tide. It's all up a hill. Yeah. Doon na tayo. Oh, mga 1 na lang. 10 minutes. Dawis man eh. Dawis Town. Bohol Panglao International Lungsod Airport. sa Dawis. Ito, mulit turn International tata. Airport.